Guanmei music instructor. Tau thu za ni thau zut mei thai ngam khang the ni. Contact swmei ni phone khou na de. Phone khou na swrau khou tat ni nung ha. Gari daeng kummei ding bam tina. Thai mana. Kata phungc ta hang na, ta para khou. Hei ta thi hei za nang khang khou ni ni. Za nang kai za. Kumna pai na ha, za hei. Simple living ni. High thinking twmei ta kumna. Pai na khang sam e. Ani video zam ma, ni class la bammei lammei ni kumna zauc khou pai na khang kamei hei. Lively, ever energetic ni. Musician kading khou ding the. Kumna pai na kha. Aniu ni campers na bam nuh ta gay tuang si maning pam tuang na the. Pai na khang sam e. Dinclou ne, chamlou ne, khou naimei tuang hei, twmei tuang kumna, khou naina. Sa e rey khou, seng mak mak khou, keyboard pon na music class ta ri twna ni. Kumna different areas, aniu tuang area khou. Kumna tau hei. Mei rui na, tuang camp bammei tuang lungc khou. Ani guang bammei campers guay khang, sakai kamei tuang experience, kummei luan, twmei ni khat nai ni twmei, latkaeng kin hei bammei guay na khou salou, twmei salou, twmei na lou, khang ku the, za rui sa la lou. Rey liang khou aniu ta damcloumei Ravguangc ta daihna thungc ku e. Kamei rui na aniu khang kabam kabam bai, kataanv kataanv bai bam khwan sini, aniu ta hei katuang kalat kalu cham cham khang kumna the, aniu discuss sw cham khang, gayna kamei rui kaganv tiiloumei pa aniu khou rui na aniu kum tuang ganv gaymei lou taw kan tuang e. Heina ram nga, aniu tuang committee khatni aniu tuang church tuang ministry khou bammei aniu tuang father nunc, president, committee tuang secretary, khou rui na catechist nunc, kage naimei guay rui na, hei tuang tuang program gaymei laeng lam khou sini daihna thungc ku e. Luai dana ai hei ni ramh thay mak bam khou sini, aniu tuang dih tuang zat thangc rui na, hei tuang occasion khang hei, kiau taw lam khou ta daihna thungc ku e. Ai rui na thay tina ramh e, hei tina ramh e tiki thu, aniu Pu Ravguangc rui nzianloumei pang khou rui na, aniu khang kakitna sini tiiloumei talent khou tei, heikumna nang tuang talent kakitna nai ta sini guangna share swlou o twna guangmei lungc khou, hei tuang area khou bammei rui ni the, hei tuang committee guay rui ni the, riu suina riuloumei, sui mak lui mak bam khwan sini uza ding the twna chakhwang swloumei, hei guay tei ni kanganv maekna daihna thungc kumei tuang the. Kumna aniu takai kamei tuang lungc guay ni gayna student guay ni kaganv chana ram guayna khou aniu class hei mi swna pat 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 gutloumei ni how mak ning the. Hei sa kamei kumna committee rui na thu ganv phaynei phey thumh kanganvna idea rui kakhatloumei zauc e. Ki thu maansei gay the thu parian parou ni twna khang the twna ni kakhatlou da re. Aniu hei maansei gay thu zauc tanglou ti mam thu kakun khou bam khat tini hei kang ngam bam tuang nai tiki thu asei hei tiilou bammei hei aniu ganv tam bu bu guanglou bammei hei, khat bam ti mak ni thay kakhan twmei tuang ni, hei tuang e. Aniu ding a bammei ni di the, ganv phat khat dawmei bam khou thu ganv ru bam ti mak thay ram khe. Ki thu aniu maansei limit tu kani kum the cho rap rammei tiilou ti thu thau ding rap khou, ganv khat ganv nai mi swmei ti e, bam paeng e kumna ru paren timei thu aniu lungning khou kadanmei nai sini, maansei gay thu kadan taw ngam mak ge. Ki thu maansei aniu hei cho rap rammei nai tingzaeng khou rui na, tiiguangloumei lungc khou, maansei tang khou twmei aniu ni phu gayna phuna hei tuang class ni gayna kakailou the. Kumna guanglou bammei guay hei, thay hei ni azuh nai the. Kumna khwan sini hei tuang lungc khou hei meic guayna level khatna khou kailou dana, thay sini thay makmei te swlou lana, meic guayna khou chakhwang swlou mak khe ni daihna thungc ku the. Kumna aniu tuang thayloumei tuang thay hei, thay mak khwan sini, sei hei instructor hei twna guangloumei lungc khou hei, katum ni katum de, thay ni thay katum de. Kum bam sini aniu maansei swmei zaeng khou rui aniu tuang thay nimei tuang knowledge hei kara ra khou thu limit sw de. Kummei zaeng khou rui na, ta basic khou, ramh khatna sini, zauhlou zanc mak guangmei pang tei, nangniw lung ni, ramh khatlou puriu, ai thu thay mak khe, meic rammei thu thay the twmei thu ta, nangniw lungning kailoumei tuang swlou puriu, aniu tuang father rui ni sa chuyna khulou kan the. Aniu sei taloumei tuang lungc guay, katitna kaguayna sinthaylou bam khwan the aniu kai thangc ni ta lana, kadaw sina kadawlou tho twmei tei kumna swlou ni tuang the. Kumna Tamenglong area khou ni music camp mei azuh nai e, i lung khou ganv sei thu music camp bam liang ru bulou ti sini, guangna thei ta khang kumna aniu rey nunc, thei rey nunc a salou tuang the. Aniu zauc swlou reymei apanty guayna ta rey kan the. Ravguangc pam zuan rey kan the. Zauc zaengmei na saloumei tuang zuan khou tei aniu rana khou lak e. Maansei swmei tuang panty khou hei tei nai e. Apanty hei simai kum twmei tei ni, zam bam tisan ting ding ding ni tin patlou tu the gu dat la nang cho. Kumna ram khat bam khou the ting ding ding ni, mei guayna rui ting he twlou sini, hei bam khou ta kapang the aniu panty hei kumna guang dat tiam tiammei tuang nai na tei swlou puni twmei tei swlou ni tuang the. Kamei rui music camp khou rui hei tuang nai lu khou khoulou tuang e na ni, na aniu Ruangmei tuang ni album khou ni pat dat kum the tuang lu ta. Hei tei aniu tuang panty khou tuang khang kamei rui na phualoumei tuang e tuang e. Hei tei kumna aniu sw mak khat, hei thu nting bammei tei aniu nting sw ta khang swlou pu tho tuang tei sala, salou ni tuang the. Kumna na advance khou bammei pang ni the. Aniu rui na kage naimei tei, ai rui dinc tang thay mak khwan sini kaniw rui na loulou suina loulou the twna ai ni how khou the. Kumna nangniw thayloumei tei, nangniw tuang stand ta ting ta tho twmei tuang hei da. Aniu hei tei thaylou mak hei tei thu, aniu tuang kandih khou problemmei ram baihmei ram e. Guang khat rui na sa pat tei thei, kumna ni twlou dat, guang khat rui sa pat tei thei kumna ni tw dat tw khou rui aniu lu hei swan thuy ngam makmei tuang, ting ngam makmei tuang. Aniu denomination khat hei Baptist, Catholic, Sabbath thay mak e. Aniu tuang mentality khou khuay nai ni se. Guang khat rui salou tei thei aniu ni thay than makmei zaeng khou rui na, i thang rui na kabuang tini aniu hei confuse sw, thang rui kabuang tini, nsuammei rui kabuang tini confuse sw, laimei rui na kabuang tini confuse sw twmei tuang thiak khou ta bam mak kha. Aniu sei thayloumei hei, aniu rui na hei de twmei thayloumei tei, aniu tuang panty khou aniu ai rui na sam khou agay ta bam mak na ramei. Tiki thu gaymei thiak khou aniu heikummei si, heikummei si twmei tei aniu thay thuy khang swlou tho twmei tuang the. Ki thu sei aniu kingloumei na rui na, aniu practical ta kai dam mak thu hei tuang, anei tuang stand ta aniu sa pat nimei tei ngam mak e. Ki thu anei ni kathay lu dat lana, heikum ning e, heikum ning e twmei tei proof nai lana aniu stand nai, proof nai ti khou rui na aniu tuang phay ding hei ding tim ngam tuang e tw tuang the. Kum zaeng khou rui na sei hei, katitna khwan sini, diloumei kata aniu thayloumei kata, kathay khou dat ni de, kathay khou dat lana, aniu ding bum kang khou, guang khat rui sa bum khou, hei si, hei si twmei ta aniu ding ngam khang, aniu khou kanawmei tuang khou, hei tei kum de, lan de, tabui de, tw bam sini, kum ta kiu pou chai nang kumna patna gaylou de, zau tw tini, kumna the nang thaymei thiak tu swlou o tw tini, sw ta thay mak, tw ra khou aniu khou mpeyna confusion ni tii pat bam tuang ni. Kum zaeng khou ai swlou nimei thu, aniu music camp guangloumei theilayna, thayloumei tei, nangniw khou, nangniw rui na heikumna sw bammei kiu, swan bammei kiu, sukmei tuang kiu, nang kiu patna zayna, meic guayna ta kiu zay chuina zaylou zau twmei bang khou, padingna swan khang karam khou tw tuang se. Kumna aniu tuang father rui ni ta salou ne, aniu zau hei padingna swan twmei zau hei khou nina, tei sw twna aniu practice sw twna Ravkai khou guang a, nang kumna o ti thei, nang swlou ti, nang swlou ti, nang kham khou. Kumna kaipouc karem mei zau tei ai ni sini. Hei hei kabang guayna khou ti the. Hei tei sw mak kha, aniu, atina thungna ni nai khou, smart ni swmailou khou. Ke nai, thungna nai nimei smart sw ni tei kum nina, nai thay mak tei sw pang ngam mak tuang ni. Kum zaeng khou rui na, nai ha master sw nai ni hei tuang the, thayloumei nunc ta. Master twmei katuan karuai tha music tuang lam khou A to Z thaylouna ram ni. Ar salou ni thu, nang thayloumei lam ta master sw. Nang rui thay guloumei lam ta master sw ramlou tho. Hei kumna salou ni tuang the. Nang ni swlou tuang ni na ning e. Kumna, kakum kaganv gaymei nai tei ni, aniu kariu dat ni bam puni, kabam kabam bai puni, kum kabam guayna, hei tuang asei thayloumei hei, heikumna mi chi twmei ta aniu ni how puni e, tuang ni la ni, aniu tuang khou mak khou lak e. Ai ni guangloumei theilayna, hei tuang camp khou tu rui, kumpa khou tu rui ai study sw lana, mbu kuning the. Aniu sing ngam bam ning the twmei ta aniu ni sw ni e twmei ta kum swlou ni tuang the. Kumna aniu kage naimei nai the, problem nai the, ta thu phone zuk di na ni, WhatsApp khou ni the, tabui khou ni the, thalou ni ni kumna aniu kari bam khou arana rammei aniu Zeliangrongmei na khou music thaymei azuh nai the. Kumzaeng khou nangniw khou katina daw naimei ta, let it be twmei tei swlou rui tho. Ni kum kan ni tho twmei tei swlou rui tho. Daw nai tei thu thaymei azuh khou kumna than kari ni bam khou twmei tei kum swlou ni tuang e. Buna mi tuang phuam khou ni the, guangloumei guay khou ni the, kauloumei nunc khou ni the, guayna khou suaihiam bum tei guangmei tina thau tuang the. Zanna, kakaeng tei na sing salou twna gay twna twmei tuang guan ta, ganv tiilou twna sa sui salou tuang the, sa gay twmei guay tei points peyna nai, twmei tuang points ta laalouna, mei guayna, tau suang aniu suanna thay bu ram mak khou, ram guayna khou footballer khang ni, musician khang ni, ui kage nai khou tei, how Pele, Ronaldo ni kum kaniw great footballer tuang khou tei kaniw practice, practice and practice and practice and practice. Ni, hei tina kumna, mi tei thu kage nai the, mi ta ni.